Tfeḍḍel. Wa xafi txeyyeqem ca. Mani ǧiɣ u ǧi bu s lxaḍar-inu. Marra min xafi kkin tkarfis, tamara, ẓẓulm, d misariya. Ijja ad iriɣ necc, mamec ǧiɣ ɣammu. Mujtamaɛ i di ntɛic iqseḥ ad dis tɛiced. Ukid lɛumla-nnes i di tṣarrafen, mujtamaɛ munafiq. Mara tuɣa di lqanun n lfizya, iqqar-ac: الضغط يولد الانفجار. Qqaɣ-ac mujtamaɛ i di ntɛic يولد النفاق. Atḥeddiɣ ay waḥed ad yini belli qa din ca n ijjen wa itnifiq wa isxarriq. La. U lmunafiq n tidet, wa kis itfiqi ḥedd, d win issnen ad isxarreq. Walakin a duktur. Zid kemmel. Malika-inu, min ɣa nejjem? Nejjem weḥdi. Qqim akid. A Malika. Rextu wa ssineɣ mayemmi tettrud. Ha? Manaya, ataf tegg-it ɣa umezwar. Rami rehrac-nnes tuɣa-t g ubeddu-nnes. Ma rextu, Sidi Ṛebbi kis ɣa yirin waha. A Cayma-nneɣ, Llah qeddar. Kulci s lmakatib. Malika-inu. Wah. Allahumma qeddar. Ad aḥeɣ as-d-awiɣ min ɣa tecc. Ca n ṣṣubba i ummu ṣṣbeḥ, ṣṣubba n ṣṣbeḥ i umehruc. Wah, ḥsen ṣṣubba, qa usiɣ-tt. Ccmata. Taqebḥt-inu. Malika, ssneɣ billi tesrid-ayi. U ssneɣ cem billi tjehded. Yac a Malika-inu, wa d-iyi-teǧǧid ca weḥdi. Maca mɛlik ɣa tessen ccmata-nni tiwid, ad tefqeɛ, wa dayes twalad lxezrat, wa dayes txezzard. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, docteur. Mamec tejjam? Mliḥ, lḥemdulillah. Tfeḍḍel. Cukran. Aqa-tt mliḥ? Ɣar ssɛet aqa-tt mliḥ. Lḥemdulillah, min yeqqimen ɣa Sidi Ṛebbi. Wa niɛma billah a docteur. Maca twari qa wa tenhezz. Rxu lɣaybuba-ya cḥal dayes ɣa tekk? Madame, wa zemmaɣ ad am-ḥekmeɣ mecḥar ɣa tekk, walakin wa zemmaɣ ad am-iniɣ ma tfaq rxu, niɣ zi ijj 5 n tsaɛatin, niɣ ktar. Lḥala-nnes mustaqirra ɣar ssɛet-a. Nessitim annahu xas yetmeɛni bu rḥar wa. Ya Ṛebbi, amin a docteur. Ayenni ɣa tgg ddeɛa makis. Ad qadac. Ad yawi Ṛebbi ccifa. Amin. Cukran. Malika, ad tirid mliḥ. السلام عليكم سي الغزاوي. وعليكم السلام ورحمة الله. واش تجيب، مليح، لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. Min ɣa teswid? لا، شكرا، بارك الله فيك سي الغزاوي. Ɣari rxedmet aṭas, tqejjiqeɣ cwit. Aqct l'amana-nnec. Si Lɣzawi, wellah lɛaḍim ila awwel merra teggeɣ manaya. Semḥ-ayi da, tgi lmacakil, wa xseɣ ca, maca merḥba, ca lḥajet merḥba Si Lɣzawi. Aqc lbaraka. Cukran a Si Lɣzawi, dinni ca lḥajet, tilifun jar-aneɣ. Ejj ɣa umdukkel-nneɣ. Yallah, cukran. Allah ihennik. Wellah ila tani meqqan tmenya tgent abrid di rebḥa. Huwa min ixeṣṣ-nneɣ. Aywa. Sḥas. L'amana aqa-tt ɣari. Ixeṣṣ ijj iḍebbar wi ɣa yesɣen taddart d lqahwa. Wa ssnayen. Wa maca xef. Yallah. Mamec tufid? تبارك الله، في المستوى. Si Lɣzawi, ṣṣaraḥa taddart teɛjeb-ayi aṭas. Maca maɛlik ad aɣ-tesneqsed cwiya di ttaman, zeɛma kina ɣ tɛedred. Wellah a madame, ma kiɣ ad tessnem cḥal ineqqam finition n taddart, wa yeqqar bu lḥal. Illa tecqa ɛad tuɣ di ca n ḍḍuruf qesḥent cwiṭ, xuyni xseɣ ad zzenzeɣ, amma necc wellah lɛaḍim ma dayes farṭeɣ di taddart. Semḥ-iyi. Allô, oui. Melmi yewqeɛ ddegga? Ṣafi, qḍeɛ, qḍeɛ, qeggwaɣ-d, qeggwaɣ-d. Ad iyi-tsamḥem, ad uyaɣ. Waxxa Si Lɣzawi, ṣafi, maca ma tennid. Yeɛni, tiwca, ncallah, ad nmerqa ɣar nnuṭir, inna ɣa tsaɛet u ṣafi. Tiwca ad as-rreɣ i nnuṭir, ncallah, a xaf-id-yarr, ad iwc lmuɛid, ad nḥa nfi marché waɣ. Ncallah, si. Allah ikemmel bixir, ncallah. Cukran aṭas. Allah iɛawen, slama. Labas? Lḥemdu lillah, mamec tǧa wečma? Lli bɣiɣ. Wa zemmaɣ a xam sxarrbeɣ. Min d-inniɣ? Mamec tǧa Malika? Cwit, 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 cwit. Tgid mliḥ tusid. Tuɣa ḥdajeɣ-k kenniw s tnayen. Cek, Cayma. Aḥna kim nessiwel. Qqan. Ixṣṣ-iyi ad tisim ijj n lqarar nhar-a, waxxa netta yeqseḥ. Mant lqarar? Taɛebbust-nni ɣas uzeǧif, temɣar aṭas. Negga-as laciɛa, negga tizemmar-nneɣ, ad nesbedd manwinni. Maca yeḍher-aneɣ annahu mara iɛeṭṭa manwinni, yemken a xas yatar s waṭas. Yemken ad teddaɣer, wayen ma teɛḍar. Cci tizemmar-nneɣ ntegg-itent. Itɣima ijj n ubrid-nneɣ, itɣima din ijj n ubrid-nneɣ. Nzemmar a s-neg lɛamaliya. Waxxa nnisba-nnes tɣima d tameẓyant bac ad tenjeḥ, yemken ad aneɣ taḥ jar ifassen. X uyenni i d awen-qqaɣ ixṣṣ-iyi ad tisim lqarar, wa t-tisim nhar-a. Ma lqarar n lɛamaliya, wa t-nkessi ca. Sḥess-d a duktur. Nec xesreɣ yemma d baba di laksida. Yeɛni wa ɣari ḥedd di ddunya-ya men ɣir wečma. Lɛamaliya tut. Nec xseɣ wečma. Jjan-aɣ di laciɛa. Lɛamaliya lla. Qeddreɣ ḍḍuruf-nnem. U ssneɣ i di teǧǧit, lḥala i di teǧǧit. Maca, nec qqaɣ-am anna laciɛa tcekkel ijj n lxaṭar d ameqqran x ṣṣeḥḥet n wečma. Min tennid cek a Si Lɣzawi? Nec, duktur, cqiɣ lɛamaliya. U men laḥsen a t-neg dɣya dɣya, zik. Ɣak rḥeqq, teṭṭawḍ, dɣya dɣya. Mayemmi, ḥedd a temmet yac. A Cayma, allahumma neṭṭef deg ijj n lamal d ameẓyan, ḥsen zi Malika teddur d taɛerrimt bra rruḥ. Allah yerḥem walidin. Nec. Semḥ-ayi a duktur, minzi wa, nec i t-yessnen, u ssneɣ-t mliḥ. Sḥess-d a Si Lɣezzawi. Umi tuɣa lamal d ameqqran di lɛamaliya n Malika, tugid, yac? Maca rexxu, umi lamal n lɛamaliya d ameẓyan, tqejjiqed ɣef-s. Ustada Cayma, mamec d am-nniɣ tqeddreɣ ḍḍuruf. Maca ccamara, aqqa-yi ɣari Si Lɣezzawi. Lɛamaliya, waxxa lamal dayes d ameẓyan, maca ḥsen zi laciɛa. Netta Sidi Ṛebbi a kis yiri. Wa t-iccafa, ncallah. Teksim lqarar, xuya-k. Nec wa ǧǧiɣ ca lɛamaliya. Duktur, mecḥal ma zi ɣa yenqam lɛamaliya, nec aqa-yi mesteɛd. Tennid lamal d ameẓyan, yak? Amal n lɛamaliya, itɣima nnajaḥ-nnes s ijj n nnisba d tameẓyant. Maca mamec d as-nniɣ i temɣart-nnem, nniɣ tɛawed-aɣ-d tura cek, lamal aqa-t i Sidi Ṛebbi. U ssitimeɣ annahu ad tisim lqarar-nwem nhar-a. Jjiɣ kenniw. Ccifa, ncallah. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ac tesɣiḍ, ḍrafat, Allah yerḥem walidin? Seqsaɣ. Ijj n ṭaksi netta d ameẓyan cwiya, traɣ-as Ɛebdesslam. Wa Ɛebdesslam aqa-t da. Ixeṣṣ-i cwi ca yessiwḍen a umani? La, Ɛebdesslam familya-inu, tuɣ yiwi-yi-d ca n leḥwayeǧ wa. Wa ṣafi. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Amin. Allah yerḥem lwalidin. Walidin awal. Ujj traɣ-ana beɛda. Traɣ-ana irbaz. Irbaz. Ixni teṭṭuḍ. Ac yejj Ṛebbi ɣer irbaz-inu. Athella, Allah yerḥem lwalidin. السلام عليكم. والسلام. Leḥcani. لا، بارك الله فيك. Ijj n plaṣa kwarsa nnaḍer. Ya ḥbibi-inu, tǧibuḍ dduq-inu. Qa ẓak irbaz u qurti. Qa da ca n ijjen ad yeffeɣ. Irbaz zeɛma familya-inu, netta da yessekn ɣar. Irbaz? Irbaz. Wa familya-inu, Musa ɣan ɣid nas ǧirt. Iba. Irbaz! Awma. Thella. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Amin. Maca tikkect 200 duru. Waxxa, maɛlic. Dda Ɛezzaj, atebbat. Kulci labas. La, la, la. A ijj n wawar yeǧǧan. La ṣafi l'autoroute wa senni tekca ass-nni. A sidi, wa tekca x tmura-nni, a saɛadat lmustacar. Cuf, l'autoroute a tt-nessekk zi jjihet nneɣni. Iwa ḍaruri ɣa neḥḍer. Yallah, d ulli netta. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Mamec a yegga di nnaḍer? Ɣa iɣza Awriri. A ṣaḥbi, nhar-a ijj n nhar malapaṭa seg wami d-kkaɣ ṣṣbeḥ. Kkaɣ-d ruḥeɣ ad arrankaɣ ṭṭumubil, bitariya tugi ad tarranka, temmut ar tammart. Yemken tejjit ca n lfyuz icca, melyun di mya. Weddi ɣari dinni mujjala, ɣas cikkeɣ belli tenna dayes ijj n massa, uca netta di teggen lmuckila, mkur nhar tegga ammu. Mamec ɣa iɣza Awriri? Dinni ɣa ak ubrid n Taɛya. Senj liɛdadiya niɣ qbel? La, la, senj liɛdadiya. Subḥan Llah lɛaḍim, aqc dinni ɣaneɣ ijj n lqiṭɛa n tmart n lmerḥum baba. Ca kul nhar qqaɣ-as nhar tiwecca, nhar tiwecca din raḥeɣ. Voilà, illa ma yewweḍ. Mani ɣum tammart, qa necc xeddmeɣ di lwakala lḥaḍariya u ssneɣ amcan-nni marra. Tammart, tammart. Dinni beɛda. Tammart mumi iɛdu dayes ijj n ubrid n pista wa bu yaqwa n lḥiḍ. Tennit. Tennit. Mutakked? Ma yemkenc. Yak tammart nwem dayes ijj n ubrid n pista, wa ɣas bu yaqwa n lḥiḍ, neɣ la? Tennit. Tḥess a c-iniɣ. Aqc a c-iniɣ ijj n wawal. Maca Allah yarḥem lwalidin. Qa necc qa umi day tudfeḍ lxaḍa texsed a k-id-ibeddel di kablit-nni, i c ɣa iniɣ awar-a. Manec awar-a, memnuɛ xafi a t-iniɣ i ca n ijjen. Min zi lqarar simant-nnes ɛad wa d-yeffiɣ zi lwakala lḥaḍariya. Mana lqarar, yak labas? Smi d acu ɣa iniɣ. Ma yeqqim walu, a naweḍ. Ǧǧa naweḍ uca cɛaw. Bac ayna yuwa, ǧǧa, a naweḍ wa, a naweḍ wa, a c-ɛawdeɣ kulci. Ad ssneɣ ad akdeɣ mara tennit tammart nwem. Ca c-iniɣ minni. In ca Allah tafut ǧibut nettat, ya Rebbi lɛalamin. Allô. Saɛadat rrayes, labas? Ttejzi'a-nni ɣer rruxṣa-nnes tujed? Allah yjazik bixir. Ṣafi d wenni netta. Ad kemmreɣ ca n leɛbar, ca n tmart bac ad aseɣ. Yalla d wenni netta, yalla. D rrayes lbaladiya wenni, yak? Tcerref-iyi, a sidi. Mamec tufim? Lḥemdulillah, lqahwa ṣṣbeḥ teɛjeb-aneɣ, kulci yebba mliḥ, ttaman-nni cwayt, yeḥma cwayt. Maci g ttaman yeḥma. Lqahwa qad qahwa qualité, wa ǧi bu ca n lqahwa qasem cḥal ɣas taɣli. Xseɣ a c-iniɣ zeɛma qa matériel marra yus-d zi barra. Qa zi Turkiya, nnaḍur direct. U qa cwa ǧi bu znuziɣ li'annahu wa yetsidif. Bilɛaks, qa min di tessidif lqahwa zi ɣir lmacariɛ-inu. Allah yerḥem walidin a Si Murad. Min tegga? Wah, d wenni netta Si Lɣzawi, in ca Allah ad yiri lxir. Iwa ṣafi, in ca Allah tiwecca, bala nettafeq tiwecca, ad nḍri ɣir tilifun, ad ddeɣ lmuɛid ak nnuṭir, ad nmerqa nfirma cwaɣel. Iwa, Allah ikemmel bixir in ca Allah. In ca Allah, fi aman illah. Lɛafak. Cukran. Mani xas lḥal s waṭas. Ra ɣ-yasen, ra ɣ-yasen gaɛ ccaryu-nni yasen ɣa bloc. Ɣa bloc. Allô? Ad ten-nessehwa. Allô. Xseɣ gaɛ ad mḍiya ccaryu ɣ 208. Rexxu. Ih, ɣa nxemmem. Aqc xani wad qudit-nni d walu x tmaṭar. Ccini ɣer xuraja. Ccini. Awar ic ɣa iniɣ, ad yeqqim danita jar-aneɣ. Iffeɣ ic umennuɣ, cekkini wa k-ssiqqar ha min d-tekka. Ccini ɣer. Sḥess-d mliḥ min d ac ɣa iniɣ. Aqc twarid abrid-in diha? Aqc da. Aqc wanita, ad is-yeɛdu abrid n 80 mitru. Aqc twarid rond-point-a? Aqc mani ɣa tiri da. Aqc tiri rond-point tqewwa ssanita marra. Aqc abrid n 80 mitru ssa, walakin tadxla n nniḍam jdid. Ssanita ɣa taf ad ɛedren marra timmura-ya, wa d awin marra timmura-ya, ad isen-d-yas ubrid. Sḥess, taqa tamart-inu. Ad is-ikk abrid amenni, بكل بساطة. Iwa, min d ac ɣa iniɣ. Taqa ddula. U dinni qanun n lmeṣlaḥa lɛamma, itic rḥeqq i ddula bac ad teksi bnadem tamart, wa ad is-tesseɛdu abrid. Ixuy, necc min kin ɣa ggen? Iwa, ad ggen mamec ggin akk marra wenni umi sseɛdun ca ubrid di hmar-nnes. D amezwaru ad um-ggin nnazeɛ lmilkiya. Awa nasi ad um-d-ssufɣen ttaɛwiḍ, 2 frank. Raja ict minut, yemken tamɣart traɣi. Ṛṛayes. Alu, saɛadat ṛṛayes. Lla wa ǧǧiɣ ca di lbiru. Aqay di ɛayn lmakan. Aqay dinni, wah. Wa tamart-nni min di ɣa yeɛdu abrid n 80 mitru. Mamec? Ad ksiɣ reɛḍa i ubrid n macina? Mamec? Wenni d ccɣer n Ccinwa, wa ǧi bu d ccɣer-nneɣ. Ak lḥeqq a saɛadat ṛṛayes. وهو كذلك، نعم أسيدي. Waxxa a saɛadat ṛṛayes. Aji n tsaɛet. Ṛṛayes, tuɣa nniɣ-ac abrid n ṭumubil, nexxu yeɛni d abrid n macina, d abrid n lmitru. Bac ad tẓer. Rxu mac twarit, cek ma tanaṣḥa yeɣza. Iwa min d ac ɣa iniɣ. Wellah ila cek d mmi-s n taṣirt. Necc itban-ayi-d min ɣa thegged, ad tegged ma f ras-k ma iɛawed. Wa tẓat ca n ccari, ad tezzenzeḍ tamart-a, maca wa s-teqqareḍ ca lli yeɛdu dayes ubrid. Itban-ayi-d wa d lḥell i ɣa-k. Mani s waniti ɣa yesɣen tamart, tamart n tfeǧǧaḥt. Wa qa tbarra i temdint. Wa d isekken ibriden. Ma yesɣ yuran. Aqc ṭaḥt cek ɣa lwarata i tmac. Akis-n temsefhamed bac ad zzenzen. Ccari ɛla ḥsabi. Ɣari ccari n ssiyed qabḍ, yallah mac d-yusa zi lxarij, mac ma tegga tamart yuẓẓu tisɣ di tandit n Nnaḍur. Act-id awiɣ, 8-nnes kac temzi ṭṭabra. Wa cariɣ. Ac yuc 60% g barca. Iwa mec ɣa yegg nam? Wa ṣafi, smi ɣa tegged. Nec ad smunɣ lwarata, akis nemsefham, akis nessiwel, cwiya tili ɣar xa, ncallah. Iwa sḥess min d ac ɣa iniɣ. Aqc sḥess. Aqc carte visite-inu. Traɣ-id, aqc dayes nnumru d WhatsApp d Facebook d. Gwas iwḍa-yi-d ɣiya qa saɛadat ṛṛayes itraji. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wellah wa zemmaɣ ca reqqar xa yeɛni. Gwas iwḍa-yi. Marra yamcan-nwen? Marra, marra. Tbarek Allah. Iwa qa nniɣ-ac. Ruḥ ciwer akis-n, dar-d xali. Aqc ma yesɣa hada lmitru. Ruḥ nican. Alu Cayma, aqa-yi ɣa hewwar n taddart. U zeg waǧǧin ay reẓmeɣ tawwart tugi ad ay-terẓem, ca ur fhimeɣ walu. Waxxa, ṣafi d wenni netta. Waxxa, yalla beslama. Wi din? Ssalamu ɛlikum a lalla. Wa ɛlikum ssalam. Necc d taxeddamt n lalla Malika. Taddart aqa temmenz, wa teqqim ca lalla Malika. Temmenz? Waxxa, semḥ-ayi a lalla. Maɛlic, tni hanya. Wa lalla yemma d ɛecra. Malika ɣas lɛamaliya. Mani teǧǧiḍ a ccmata-nni iryazen? Am ur teggen, ha? Ta d taryazt-nnec a Lɣezzawi n lefḍiḥt. Taḥramt-a wa ssiman xaf iṭemmen d rqaɛ. Ya Laṭif. Tamɣart-nnec teg lɛamaliya, cek qaɛ wa s-terriḍ rexbar. Yac, niɣ teǧǧiḍ-tt ar ɣa temmet s rxaḍar-nnes. Ssneɣ belli wa d iḥemmer, ssneɣ. Yuzzu-yaɣ ca n ssibba, waxxa ɣa d tameẓyant. Aɛudu billah. Niɣ teǧǧiḍ-tt ar ɣa temmet s rxaḍar-nnes. U cek, tarniḍ x manaya tezzenzed lvilla. S ma zi ɣa s-izdaɣ rxaḍ. Monsieur ? Lqarar n ttewbix n Lɣezwani. Aqa-t. Manǧi lqarar? Ḥima ad firmaɣ zzay-s bdiɣ abada. Ruḥ ṣafi. Wa tawiɣ ca i wanti n lmawarid lbacariya? La nara. Amcum-a wa ssiman yeffeɣ ttṣawar. Cayma, ini, Malika tga lɛamaliya? Cayma. Wa day qqar ca lɛamaliya, wa tenjeḥ ca. Ccek i wa yenjiḥen. Tḥezzed ad c-iniɣ. Qa uqsim billah. Qa ma tessned mamec ɣa k-teggeɣ niɣ? Ccmata. Tzenzed taddart lqahwa. Mec? Ma ɣa necɣal mi ɣa zzenzeɣ? La, Malika i yezzenzen kulci. Qa cc sexxareɣ wa ksiɣ lfatiḥa, uciɣ-as i ayt bab-nnes, ayenni. La. Mani s-tehwid, mani s-tekkid? Ma wa dayk idammen? Ma wa txarriqed deg uɣembub? Cuf, necc qa d Cayma. Waxxa, Malika igin kulci yak. Mermi, d mamec d mani u nettat wa tedda wa temmut? Ha? Ruḥ ɣer lwataiq, ad tafed belli nettat i ibeṣmen, nettat i igalizen, nettat i isejlen di lmuqaṭaɛa. U ɛawed a Cayma-nneɣ, ma ɣas min zi as giɣ lɛamaliya, wa ǧi bu s tmenyat n taddart d lqahwa, non? La? Ha? Malika-nneɣ, yac, zi nnhar i tiwyed. Tuɣa ssneɣ mliḥ min ɣak di leɛqel. Tuɣa ɣar? Therced. Min tuɣa ɣak di leɛqel tiwḍeḍ ɣas. Jjan-aɣ zi manaya marra. Sḥess-d ɣari. Mara tfaq Malika u tuɣa-t mliḥ, jaraw. Maca uqsim billah, mara yewqeɛ-as ca i Malika, twarid mara truḥ ay učma. Rexd-nni jaray dakik. Wallahi ma zzit nfekken. Rebɛid xas. Rebɛid x Malika-inu. U ɛawed am-iniɣ ij n wawal a Cayma. Texṣer bda m-tiniɣ cem g ccɣel-nnem. Cem qa ggeɣ ccɣel-inu. Bali? Bali. Duktur. Aqi. Duktur, mamec teɛdu lɛamaliya? Min am-ɣiɣ. Neccin xedmet-nneɣ uca negg-it. Mara yeqqim wurra-nnes ixeddem di 6 tsaɛatin i yeggwan, ad tiri mliḥ, ncallah. Mara wa c tibca, ad taf min xaneɣ negg-it. Ma texsed ad tinid? Min ɣari, qa nniɣ-t. Ssitim ad yiri rxir, ncallah. Jjiɣ kenwi. Ḥcuma xak, ḥcuma xak. Xẓer mani tessiwḍed. Uqsim billah mara tewqeɛ-as ca n lḥajet, wallahi ma zzit nfekken. Amu taɛezzud, yak? Twari wa ssineɣ mecḥal ɣa nraja. Qa weḥreɣ s uraji danita. Ḥseb yuz-d. Ihwi yemma-nneɣ d ɣar xrawat, acu tejjim-ayi? A wellah ila ḥcuma xawem. Xtu tiri qa-neɣ di taddart, nmur x ict tebqect n seksu. Uca nhar d mxerxaḍ-nneɣ. A yemma, qa nuz-d danita bac as-nezzenz deɣya kis nnaɛrin, aḥ nẓa ma yesɣank. Min ɣa nezzenz ɛawed? Tammart, tammart a yemma, tammart. Tammart n Maḥu n baba. Ma ɣa yemmut meskin? Yemmut a yemma, yemmut. Iwa min yeɛna wa? Almaɛti a yemma, ma wa di tɛeqqired? La. Cemmi yemmut aṭas zeg wami. A yemma, awa d Lmeɛti d mmi-m. Qa yedda, qeṭɛet ṣṣeḥḥet-nnes, lḥemdulillah. Waxxa, iwdan-a min da teggen, min ɛnan-ina? Aqa-m tadḥanen, d yiǧǧim, u Win diha d Smaɛel, ayaz-nnes. Yeǧǧa-t wayaz-nnes? Ziɣ netta meskin a yemma, ɛni ixeṣṣ rḥal wa iɛǧib mliḥ. Iwa qa nniɣ-ac min din. Kura mamec. Ijj umaya muc aqa nsellek akis wa. Nniɣ-ac twariɣ ssiyed-nni iɛeṭṭa wenni ɣa yesɣen. Qa necc ɣari ccɣer, qa wa zemmaɣ ad qqimeɣ trajiɣ-t. La, ɛla ḥsab yuzd. Ixeṣṣ-aɣ a nrayeḥ beɛda x wansu, nemsefham ak Ḥanan, kada. Awa, tidet, qa necc xeṣṣent ayi 8, ɣari ijj uḥenjar n mmi a t-sekkeɣ amu ɣa lxarij. Awa, ixeṣṣ-aɣ a neqḍa lɣaraḍ. La qa nezzenz, nezzenz. Necc beɛda tugi tzeǧǧift belli tamart-a a tt-yawi rmexzen. Ick min d ac-iruḥen cek? Aw ma tenjar-asen temsefhamen, ick min d ac-iruḥen? Ɣas lḥeqq. Uǧin qa ǧǧiɣ cwayt x tmenziwt n tmart-a. U ɛawed qa nɛeṭṭa ɛad x tmenziwt-nnes. A sidi, a nezzenz mkur ijjen ad iks igran-nnes, a nraḥ ɣar ccɣer-nneɣ. Yuc, ma cwayt n lweqt a net'akked beɛda, uca xti nezzenz. Tḥess. Ssiyed qa yeggʷaḍ. Ad yas akis nemsefham. Tfehmem? Ixeṣṣ ad yas a nezzenz. Aqqar had, umi qqaren had. Wa din bu lweqt. Xmi d ɣa yas akis nemsefham a nezzenz. Niɣ a nezzenz lḥeqq-nneɣ neccin, kenniw ggem dayes min texsem. Uca a t-yezzenz wayaz-nnem. Mac twarid cem a yemma? Necc twariɣ ɣir xra, ni macca, ni atay, a tejjim-ayi danitati. Ṣafi a yemma, ṣafi. Ṣafi, d wenni. Aqhum tyust. Hada qedduḥ yendeh-it, bayen itili deg Urupa. Ama ccnaɛt n ṭṭunubil, ad teqqim di ṭṭunubil. Ẓer bnadem wiked ɣa teggem ttijara, ma dayes ca n nniyet niɣ lla. Ic ɣa negg neccin a neqqim ak bnadem neccin ɛad wa nemsefhim jar-aneɣ? Neccin, lwarata jar-aneɣ qa ssawaren. Ixeṣṣ-ak ixeṣṣ bu bnadem zi ṭṭar. Bas issa tawmat. Waxxa wa ɣari bu tesɣart, maca tamɣart-inu ɣas da tasɣart-nnes. Ḍḍha d Antonio Banderas a Ssi Lɣzawi. Ṣaḥ. Ad ikk Ṛebbi nniyet jar wenni issaɣen d wenni iznuzan. Ma kda kizn. Aqc ad ḥḍreɣ wa cna. Acq da tebɣa. Asma tɣemmar ad abri. L'affaire mara tenjaḥ, a xuya Saɛid, ɣak ijj n propriété-nnes tjehhed. Iṭaḥ akis, cek tẓar. Sarba. Ac, السلام عليكم. سي عبد السلام الحشاني. مامش تجيد؟ كلشي مليح؟ بخير. أسامح ما نخا retard، نعطا شوية. السي الغزاوي غادي ياس رخو، غاس يج المكالمة طارئة أك السفير الأوروبي. غادي يكمل المكالمة غادي ياس. سي سعيد، إيوا، مين تقيل؟ الأمور ناضية؟ ياك لاباس؟ Xseɣ ac-iniɣ, buda ad nezzenz lḥeqq-nneɣ necc d yemma d Rmeɛti. Iwa lla, iwa lla, iwa nemsefham ij n lmufahama, negga ya war n yayaz, niɣ lla, ya tezzenzem marra, ya wa neggi di ṭṭajin min ɣa iḥaqen a Ssi Ɛebs. A nezzenz, a nezzenz, ɣar netmsefham cwayt ak učma wa. A učma, a sidi, min texs ad tefhem, ad temsefham nni. Smaɛel! Umri Smaɛel! Umri Smaɛel! Leḥcan! كلشي مليح. مليح. صحة لاباس. بخير. مين تقيد؟ هذا هو وليدي. Mac ki ɣa yesɣen tamart tani? Ya weddi, necc ma ɣari ca n 8 tizi ɣa sɣeɣ. Necc d asemsar, necc i d-iwin ccari-nni ɣa yesɣen. Ini ɣa beɛda ṭaḥ diha ɣar qehwa, mamec tjid ak yeksan, qaɛad tazrḍ awal yeksan. Sqareɣ ddeɛwa txeǧǧeḍ danita sqareɣ. Ur ssineɣ mani yeksan. A weddi qa ɣa yessawar waha, yessawar x isardan-nni ǧaran karrusat. Uca qa marra tiwi-ten lbaladiya. Wa zeɛma tuɣa Smaɛel issiwel akid, issiwel ɣa karra, yejmeɛ marra iksan-nni ikarruten. Ṣaḥ. Iḍher-ayi-d ssiyed idur ɣa teffa. Acu yettban-ayi-d ssiyed qa iḥaq, yuma xas neṭṭef ca n ṣṣaf-nni. Melyun di 100, amcum-nni Saɛid imneɛ xas ca ḥajet. A Ssi Smaɛel, mara cek zi lwara tani. A weddi, qa necc tamɣart-inu yeǧǧan ɣas umi teǧǧa tasɣart danita. Ax ya. Iwa sidi, mliḥ, mliḥ. Iwa a jmaɛt, min tennam? Ma neggem ca n ttijara, ma kur xemmas iwed yemma-s. A weddi, min tennid d wenni netta, نتوكل على الله. سبحان الله. سبحان الله العظيم. Sawren ca n Smaɛel-nni. Iwa min igga Sidi Ṛebbi d wenni netta. Min ɣas a t-yini ɣa wenni, min ɣas a t-yini? Ma d rmeɛti-inu-nni. Iwa hiya ɣar ḥaja, aki ad awiɣ lḥeqq-inu, aki um di rwaḥ. A lixwan, min tennam? Ma nraɣa i Si Saɛid-nni? توكل على الله سي سعيد. As nraɣa, d abrid. A Si Lɣzawi, ad tkemmleḍ lmukalama ak saɛadat ssafir? Iwa مرحبا بك، مرحبا بك. تفضل a Si Lɣzawi, تفضل. A ẓartna lbaraka, ẓartna lbaraka. Aqawem Si Lɣzawi. Acehṛ bayiɛ lxuḍar dayma Spanya. Yusa-d ad iseɣ ṭṭemmaɛ-nwem bac ad days yeẓẓu cwiya n fruta n iṛumiyen, wa ɣarneɣ ca n cci n tcirimuya, l'avocat. Ad tafem tẓẓut da di ṭṭemmaɛ-nneɣ s lbaraka n Ssi Lɣzawi. Aqc a Ssi Lɣzawi. Mamec teǧǧid, mliḥ cani? Labas bixir? Alḥemdulillah. Nec tɛeb sslam ɣari ṭaksi. Mra xsek ic txedmeḍ cifa, ddunya hanya. Burkino? Burkino. Ssi Lɣzawi, aqa d comptable. Teḥdaǧed ca, aqa-yi da. A Ssi Lɣzawi, nec d Smaɛil. Aryaz ḥanan, ɣawem iǧǧa tasɣaḍt. Wanita a Ssi Lɣzawi, mara teggid ca farma, aqc ra ɣaya-s ac yenfeɛ mliḥ, minzi ifhem g yeksan. Yak? Ya di mmi, ac iɛjeb lḥal. Ra ɣaya-s a Ssi Lɣzawi. In ca Allah. Iwa sidi, aqa-wem ha ccari. Aqa-wem iwdan i ɣa izzenzen. Allah yejɛel kulci mbarek u mesɛud. In ca Allah. Por favor, señor Saïd, awi familia ɣa restaurant-nni diha, gg-asen ad bucrun cwayt makla, cotletas, pinchitos, i ani-asen ttsa. Claro, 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 ahora mismo, ahora mismo. Aqa kenniw meɛruḍin ɣar tda a Ssi Lɣzawi. Merḥba, merḥba, nittiw, nittiw di ṭṭumubil. Lɣzawi. Nittiw, nittiw. Nniɣ da, nniɣ. Rxar xmidi tes, dqqa waḥda. Allô? Wa Saɛd Lemsir. Ṣafi, kemmel ccɣel, ṣafi. Rxar xmidi tes, itas dqqa waḥda. Ya salam. Hola. نعم سيدي، تفضل. Mux dak tewqeɛ cek tumid a sidi manaya? Mux ur d ayi-d-tɣir ad tased s ṭṭariqa-ya? Mi twenqeɣ bda, ha? Cmu ɣa yettsrid. Qqaɣ-am qa ad yaweḍ ij n nnhar ad niri mliḥ. U qa yiweḍ-d. Wa nec bu bilɛeks am cem. Ad teqqaḍ-ayi cwit, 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 cwit. Ha? Wa niɣ lla? Ufiɣ min ɣa iniɣ. Iwa rxu, wa yeqqim walu, jmeɛ leḥwayeǧ-nnem marra. Ḥeqqa da tigi biru tesra kulci. Nniɣ-ak min das-tgid i ssiyed. Zeg wami g-yudef diha ɣar lbiru, zeg wami s-tgid message-nni ur d-yeffiɣ seg lqaɛ nihaiyan. Lqiṣṣa d tameqqrant. Min dinni? U mbeɛd am tt-ɛawdeɣ. Non, ɛawed-ayi ruxa. La, rxu, marra mi ɣa hekked. Ɣas ad tissined belli qa Ssi Lɣezwi aqa da tani. Aṣṣuni. Monsieur Tlemsi, Ssi Lɣezwi aqa da nitin. As-iniɣ ad d-yadef ruxa? Wax, ṣafi, wax. تفضل. Muchísimas gracias. Si Tlemsi. Ɛcani. Umi qqaren mamec teǧǧid, ha? Mara tṣawar hay i tessekr. Wa yefhem bu ɣalṭ, Si Tlemsi, illa sekreɣ ttṣawar-nni bac ad tessned belli qa ḥḍiɣ kulci, u ssneɣ kulci, u belli ticri-nnec tfaqed f cetna wani nneɣni. Manis d ac-d-kken ttṣawar? Wa ǧi bu fuṭuwat i ɣari. Ɣari ca lwataiq nneɣni ɛawtani. Ruḥ bexxar zzay-sent. Lla, Si Tlemsi. Aqc di lɣalṭ. Lwataiq-a aqc-t, ɛict. Hat nneɣni. Hat wis tlata. Hat wis tlata. Tina, a Si Tlemsi, Wwḍeɣ a cent-ssekneɣ ɣa bu uɣemɣam transfert. Ḥcuma zi tbexxar. Tuɣa tfettec di l'ordinateur. Sslam ɛlikum, si Trabelsi. Aqa dossier-nni. Iɣ raḥ-d, raḥ-d. L'ordinateur yuggi ad yexdem, wa ssineɣ mi t-yuɣin. Waxxa, zemmaɣ ad qqimeɣ da? Waxxa. Sswis ixeččen. Mamec? Xeččen dayes. Wi is ixeččen, qa-yi weḥdi nekkit. Si Trabelsi. Zemmaɣ ad d-awyeɣ lkud bac ad aktifa. Aqa c yarẓem. Si Trabelsi, ad awiyeɣ? Ṣafi, ruḥ. Bravo. Ini-yi mamec d usiɣ. Xaṭer? Ixeṣṣ-ic ad tessned ijj n lḥaja, qa manaya indeh ɣer ḥebs. Ad in-tbeṭṭal. La, si Trabelsi, aqc di lɣalaṭ. Lḥebs mara as-xedmeɣ muɛṭayat wa watha'iq n lidara. Ssawreɣ-ac x lwatha'iq n lmudir iǧi mtwerreṭ di ṣafaqat ɣir qanuniya. Fehmed a xu? Xu, min tarzud, min tarzud? Ini-yi min tarzud. A si Trabelsi, qa cc uzzuɣ xafi tarḍiḍ wa. Ayenni. Bra ma teffɣed deg wawal. Xu, ini-yi min tarzud. Ay filma lmuɣadara ṭṭawɛiya. Wa tessiwel dik lidara, ad ijemɛen leḥsab, wa ṭhillan di leḥsab. Ḥima taf tiwecca, ad ifessir am umedyaz jar iwdan. Yac. La. Ijj n wawar iǧǧan. Ticceɣ-ac lɛahd annahu ɣa ṭṭfeɣ ttaɛwiḍ n lmuɣadara ṭṭawɛiya. Ac arẓmeɣ l'ordinateur, tblukid. Ruḥ sers lmilef ɣer lmawarid lbacariya. Ẓer min days ɣa ggeɣ. Cukran si Trabelsi, barak Llahu fik. Ict n nneɣnit ac-timiɣ. Twari cek deg wami da teǧǧid di lidara-ya. Twari ɣ dak ɣa tubbarjed. Wa di tɣeǧǧib. Ya si Trabelsi, Allah yerḥem lwalidin. Min ɣa xriɣ? Qa ca yeswen d marzak aṣlan. Sslam ɛlikum. Ssalam lalla. Wa ɛlikum ssalam. Semḥ-ayi a cem-ṣeddɛeɣ. Ini-ayi, tedda taqaɛet tmenza? Taddart-a yallah mac tt-sɣiɣ. Sɣiɣ-tt zi ijj n ssiyed qqan-as Lɣzawi. Qaɛ? Maca nniɣ-am, taddart-a wa ǧi bu bab-nnes tamɣart. Aywa, wa zemmaɣ ad am-iniɣ. Minzi aṣlan neccin sɣiɣ-tt x wayaz, yeɛni tamɣart-nnes i d as-iggin lwakala. Yak, bṣeḥḥetkum. Necc tɣir-i qaɛet tmenza, s uyenni cem-steqsiɣ. U aṣlan tuɣa tɛawed-ayi xas tameddukt-inu. Dommage. Waxxa, i nnuṭir-nni da umi yurin. Mliḥ? Minzi qa twarid, rxu qa twarid min xas ntesra, ccɣel-id ur yessagad. Wa ǧi minzi ɣa teggded. Minzi aṣlan nnuṭir-nni d-newwi, qa d neccin i t-id-newwi. Mara texsed ad am-wceɣ la carte de visite-nnes, a m-tt-wceɣ. Mada bik. Iwa raji ijj n tminut qa usiɣ-d. Waxxa. Lwakala qaɛ. Amca as-igga wanita? D melmi? Ya weddi ya leɛdu. Ḥeqqan. Waxxa ɛafak, isem-nnem ḥend ad s-t-iniɣ. Xmi nniɣ-as ɣa traḥed, ini-as qa ssekkay-d ɣac Nezha Lyeɛqubi. Mtcerrfin lalla Nezha, u cukran aṭas, semḥ-ayi.